Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Pagkabikulana, Hindi man ako gwapo. ang sapundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. kung sisay sa Good morning! Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. sa lugang naga. Good morning! Bulan na sa
Magandang umaga po, Ma'am Malulim, Ma'am Lin San Juan. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Nganyang pong aldaw kita ni Nuwebes, Thursday na po. Petsa 11 kita kang bulan na Hunyo, taon 2026. Sabayan po nindoan sa indong lingkod. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Mag-orestorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, siyempre. So mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nino digding mga riparo. Satuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 11. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sabi ni Ma'am Julie Bumbita, pabati man databi ang pamilya Bumbita dyan po sa Fatima, Tabaco City. Yeah. Sige. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Ngunit po sa kuyang tugon tabi sa Indoha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supog. Sigurado pas maaboton nindo sa kasang katirbang libak. Taday man kami imbitado, nagduman kamo. Sarop patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadirita. Wara man kibang maingat kan sadirita kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya mampung pakikidumamay. Specialmente po sa samuyang pagiriba. Kay Sir Ed Bordeos ang sa iya pong papa na maaram na po sa ibabaw kang kinaban. Condolence na lang po sa bilog na pamilya Bordeos. Sa mga may kasakitan, parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibaguna naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ngunyan pong Webes. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit.
And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing arog kainin. Sa umaga, Serbisyo Asin balita'y Ripa. sariwa. Pakinggan na! Gisingin ang diwa sa bagong umaga. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo Serbisyo Asin Ripa. ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Ayan, sige tabi, mga tugang, mga kabayan. Papanahon Oy, Ma'am Gina, malagin nyo kabiti, good morning. Sabi ni Manay Gina, wara ka ngaya kasudma. ating Ngaya kita nakaparuso-ruso lugo. sa bawat pamilya. Oy, Ma'am Julie Bumbita, good morning. Kain ka po kunyan tabi, Ma'am Julie. Mo sa tabi ang pamilya Bumbita, dyan po tabi sa Barangay Fatima. May mga bumbita man dyan sa Malinawan, oh. Oh, sige. Kumusta tabi? Oy, Ma'am Lynn, kumusta tabi dyan sa Barangay Bagatangki? Kumusta tabi ka mo dyan, ah? Di sa aga tabi, dahing klase, ano? Regular holiday sa aga, ta Independence Day. Di long weekend pala na, no? Pernis na tulos tabi sa aga. So, tapos na tabi so primerong simana kang ralaogan sa klase. Sa umagang Pero so mga taga Mindanao di. Malas tabi so sa indang primerong simana, primerong ralaogan kang klase, tinamaan po kang linog. aga na, Bicolandia! Oras na para Di sige pa ngadjita na sa na ano, yung masanan may tatabang taduman. Ipangaradjita na sa nasinda. sa Labi ng 40 tabi ang gadan. Yo. boses na malinaw. Nasa Manila tabi si Ma'am Julie. Sige tabi, ingat ka man dyan ha. Broadcaster na may kredibilidad. O di kasudma nagpa-share duman ang satuyang presidente, Serbisyong Presidente Bongbong Marcos Jr. para sa And ang sabi mga tugang, ito pong mga kapamilya o kaya pamilya kan so may mga nagkagaradanan, aga kay makakaresibi nun na makakaresibi data tabi nin 50,000 pesos. totoo Ha? man May mga lugar patabi dyan sa Mindanao na dai patabi na pipenetrate kan so mga naghahatod nin mga tabang adi. husto Problema ninda databi tubig, Ansa- pagkaon. ses Mario si padi. Ah, sa serbisyo kaya so mga opisyalis dai na muna ka mo magpaparadurula. dad Tarabangan tabi mo na nindo so sa tuyang mga kababayan dyan sa Mindanao Hulbotana na nadistroso tabi kan linog. do darangan pag-asa Sige nindan durulak dyan. boses kan katotoo Ah, manmuksiya sa tuyang mga senador, ano na nangyayari sa tuya di? O tuan may tabangan, o tarabangan na tabi mo na. Vidor kan Bicol O padaran man lamang dumang kimakaon, mainom na tubig, malinig na tubig. Yung problema duman eh. Warang kuryente, tayo na nga ni yan. Dakuluso, nagkaderestroso tabi duman. O di, warang signal. Day sinda nakaka-penetrate, day pa dalalaog sa indan mga barangay. Kaya gutom na sinda, day nakimakaon. aga na, Ayun. Bicolandia Tarabangan naman po nindo. na para magugma So may mga mali-malita dyan na pirak. Iwaragas na nindo duman. Eyo, Sa- maski mga duwang malita sana. aldaw
Iwaragas na naman nila. Boses na malinaw Oy mga tugang, sabi kang Pag-asa, sa indong kaibahan. opisyal na tabing pigdeklarar ang pagpuunda tabi kang El Nino. O inin tagtuyot. Sa serbisyo Ma'am Jing Arevalo, good morning. O tagtuyot da tabi kita. Pun pa sana. nabikot. Sus Maria Josep na alingahot na. Si Mr. Hul Mainito na baga. pagka Mapun pa sana palaan. nindo may darang pag Pangyayari sa kina ba? tunay boses kang katoto. Kuna ko lamang mapresko na sa mga masunod na bulan. Sa puso kan Kahabagat na baga. Malanginit manggiraray. ang mga isyu. Ay ko po tapos sabayan pa kita kag init kang alimantakta. Ang sa Ay narimati na kita. Dakol patingon yan ang mga nagkakagaradan na di. sa serbisyo May mga nagkakagaradan ngunyan na mga araki. Paano? may integridad. Natangayatan na gadan, nakalingaw paghango. Si Mr. Bulbotana sa Ay, kaya panindutan. Mario si Padi. Servidor na tunay boses. O ni Baya Tabi, viral man ngunyan sa social media tapos sa mga bareta sa national. Sa duwang basketballista, player kang Ateneo. Nalunod. Dadango May nag-attender sinda kang team building. siya ang manginot. Ini ang dapat na makakuha kita ki adal. Si Mr. Hulbota Lalong-lalo na ngayon niya na summer bagadi so mga nanggara anong sports. Minsan igwayang ki mga uro outing, turo team building. sa puso kan banwaan. Tapos siyempre pag nagti-team building, pag nagpupuro parte, may tagay-tagay iyan. Kol sa Ang problema ka iyan, tabi mga tugang pag duman pasinta sa dagat na talagang maalon. Mr. Hulbota Kaya bako advisable na maray talaga magparakarigo sa dagat. nindo darangan. Lalo na sa maukol, Dorna maski maurag ka maglangoy. katotoo. Pag dinara ka kang sulog, sukaren, nako, didiskwido ka talaga dyan. Maray na sa nasa swimming pool, di. Vidor kan bi. Mahiling ka lamang na naglulunod-lunod ka, nahiling ka. Sa dagat da eh. Ang Ay, Diyos ko na sana. Bicol. Sige tabi, mga tugang 19 minutos na lipas ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Arabon tatabi muna magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang umaga. Narito na po ang ating latest weather update ngayong araw ng Huwebes, June 11, 2026. Ngayong araw, wala naman po tayong binabantayan na bagong sama ng panahon, low pressure area o bagyo sa loob at malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At patuloy pong humihina itong ating bag o southwest monsoon na ngayon ay nakakaapekto na lang dito sa kalurang bahagi ng Northern Luzon. Kaya asahan po natin all parts ng ating bansa ay magiging mainit po at maalinsangan. Para sa pagtayang ng ating panahon ngayong araw, asahan po meron pa ring maulap na panahon, mga kalat-kalat din ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa may areas ng Ilocos Norte, Batanes, maging sa may Babuyan Islands. Ngunit inaasahan po natin masihina pa po itong habagat natin sa susunod na mga araw. Other parts naman po ng ating bansa, even dito sa Metro Manila, bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang yung ating panahon. So expect po natin, meron din po tayong napakainit at maalinsangang panahon ngayong araw. Ito po yung ating naasahan na agwat ng temperatura. Pinakamataas po sa may Tuguegarao 27 to 35, sumunod sa Legazpi 25 to 34, maging sa may Metro Manila 27 to 34. Tagaytay naman 24 to 33, Lawag 23 to 33, at pinakamalamig naman po dito sa Baguio 17 to 24 degrees Celsius. Kahit mainit po at maaraw, possible pa rin yung mga thunderstorm activities. Dito naman sa may Palawan, Visayas at Mindanao, mataas naman po yung tsansa ng thunderstorm activities, especially dito po sa may Mindanao at dito rin po sa may eastern section ng Visayas. Ngunit ngayong umaga nga po hanggang sa tanghali ay napakainit po, kaya magdala po tayo ng payong at sombrero panangga sa matinding sikat ng araw.
Ito po yung ating mga agwat ng temperatura. Pinakamataas naman po sa Zamboanga, 25 to 34 at hanggang 33 degrees Celsius naman po tayo sa may Kalayaan Islands, Puerto Princesa, Iloilo, Cebu, Tacloban, maging sa may Davao. 26 to 31 degrees Celsius naman po dito sa Cagayan de Oro City. Para sa kalagayan ng ating karagatan, wala din po tayong nakataas na gale warning at banayad hanggang katamtaman lamang po yung ating mga pag-alon kaya't malayong makakapagliyag yung ating mga kababayan. At sa inaasahan natin over the long weekend, bukas po patuloy pong hihina itong ating habagat at makakaapekto pa rin dito sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon. So meron pa rin po tayong maulap na panahon dyan. Ngunit pagsapit po ng Sabado hanggang sa Lunes ay mas gaganda po yung ating panahon, no? Ngunit mataas pa rin po yung tsansa ng mga thunderstorms o yung mga panandalian, ngunit mga biglaang buhos ng ulan dito sa may Mindanao and sa may eastern sections po ng Southern Luzon and Visayas. At dagdag ko lamang po yung mga thunderstorm activities, maaari po yung maging severe na maaari pa rin po magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So doble ingat pa rin po at always po magdala po tayo ng payong panangga sa matinding sikat ng araw at sa mga posibleng biglaang buhos ng ulan. Ito po yung ating website kung saan makikita natin para inform po tayo kung meron po tayong thunderstorms. Pwede po nating i-visit ang panahon.gov.ph kung saan makikita natin yung ating mga thunderstorm advisories and yung mga rainfall warnings na ini-issue ng ating mga regional services divisions. Para sa Kalakang, Maynila, ang araw po isisikat mamayang 5:26 a.m. at lulubog naman mamayang 6:25 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po ang ating social media accounts at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin po yung ating website pag-asa.dusc.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli ito po si Lian Loreto. Magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ora man ki route ning panahon sa luwas asin sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Habagat digi sa may satuya sa may parting Bicol region may mga pag-uran-uran paminsan-minsan. Tapos ang makatakot ngunyan tabi Mamsel, Sir Javier, ang makatakot ngunyan so thunderstorm. Nako. Iba na pati ngunyan pag nagdadalugdog and nagkikikilat. Magtago ka na. Kang inot ang mga kurukikilat nanday na problema. Ngunyan pag tinamaan ka kang kikilat, sureball ka kaya. Kaya pag nagkikilat na tabi, kunyahong kamo dyan sa kabasaan, magsirong na kamo. Kaya kamo magsirong sa erarom kang kahoy, tatatamaan kamo dyan. Umuli na kamo sa harong nindo. Dumana muna kamo magparuso-ruso sa harong nindo. So mga para umatabi, ay kamo dyan sa kabasaan. So matinding init tapos may mga paguran-uran kaya permisa na databi kita magdaraki panangga sa uran. Kasud mga ni grabe so init. Sinagasa ko so init kasud kaya malain ang pagmati ko. Ipuwan ko kay niki maghilot-hilot lamang ko tanas ako. Tayo manugari. Tayo available si Baby Love. Sige po mga tugang, pabati databi kay May Silin Cargulyo. Tama ba? Diyan po sa Istansya Malinaw Albay. Sabi ni Sir Javier Bunsa. Sige. Alas 7:26. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Pasalamatan tana muna. Serbisyo Asin Reparo.
Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makukuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin, ingat po permi. Ohayo gozaimasu. Siring man tabi mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Siring man kasabay tama dyan si ABC President Cap Art Avila, Cap Susan Nabur kang Barangay Istansya. Kasabay taman si Board Member Attorney G. Ayo Bunggao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po! Good morning kay Sir Jam Paul. Alidig di sa Peaceport kang Tabako. Good morning tabi sa mga yaon dyan sa Peaceport kang Tabako. Good morning! Alas 7:28 na tabi. Manay Gina, agdahan na si Manay Alice. Tahunin na, maparoso-roso na kita. Serbisyo Asin Ripa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong, sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina,
Broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Name. Bitin nga ako. Sir Edwin Sistina, good morning Tabi. Hali pa sana sa pag-walking si Sir Edwin Sistina. Sige, maray yan. Maray ka ta nakaka-walking ka pa. Parehas ni Ma'am Sel, sige man ang walking. Kaya lang pag nakahiling kikaunon, makaon manggiraray. Paratas manggiraray. Ay! Patugtog ang giraray kaya! Serbisyo Asin Reparo. Say! Bitin pa si Manay Gina. Aga. Boss. Kasod mangyade ka nakaparoso-roso. Imani. Nagulpi kita kasod madi. Mr. Hulbotana. Sige. Broadcaster. May prinsipyo. Pagpi patugtog tanay niyo, talagang ngabo na nindo gumirili dadi. Yung totoo. Sige sa nanindang paroroso-roso. Roso digdi, roso dumaan. Chacha para sa masa. Di sige. Sayaw ng paga. Alas 7:33 na tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory Daga. na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindanao. Atoy. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Boses ng paga. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor, Problema'y boarding house, tugunan. dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yang pinaki. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Siya. ABC President Cap Art Abila, Cap Susan Nabur, kang Barangay Estancia, syempre kasabay taman dyan si BM Attorney G. Ayaw Bungao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Sa kapwa. Balik po ang sa indong lingkod. Kapag tanggol. Manny Moxea po ini si Mr. Tuwina. Ngunyan pong Huwebes. Hulbotana. Taon si kita kang Hunyo taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Chacha para sa Kaya ano papigalata? sayaw ng pag-asa. Duro diretso na po kita. Digan malasakit. Asin Sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Sige na tabi mo na, rilid na tabi mo na kamo. Tama na mo ng paruso-ruso. Boses. Sa agad naman. Kasa. Tama na sa rusa. Tama ng paruso-ruso na sa rusa na. Yo! Sayaw ng pag-asa. Sige tabi Manay Gina ha. Paninindig. Ayon si Manay Nits, birthday palang kasudma di. Kasudma ito sa birthday. Picha G's. Birthday tapos anibersaryo man ni Chai Sting. Sige. Sige. Kasudma tabi mga tugang. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. nagpasiring duman sa Mindanao. Ayo. Nagbisita duman sa Mindanao. And may pig-anunsyo tabi mga tugang na makakaresibida tabi nin 50,000 pesos ang bawat pamilya. Na igwa po ki mga nagkagaradan baga sa magnitude 7.8 na linog na tuminama po duman sa Mindanao kanakaagi pong Lunes. Sabi mga tugang sa pinakahuring datos, uminabot na tabi sa 45. Nako, 45 na tabi bilang kagaradan. Habang 487 po sa mga and badagos
nawawara. Nako. Makamurumundong baretay ni ano, ta supimirong aldaw kang klase. Maraysa na nga ni, ta nagpa-plug racing pa sana ito. Yo? Kasudma, magayon sa interview ko kay CDRRM o Sir Jel Mulato. So dapat talaga pauro-otro o kaya dapat sige sa nakitang earthquake drill para maaraman kan sa tuyang mga kababayan kung ano-an sa tuyang mga gigibuhon. Ta kung mahiling tabagatabi duman sa mga video so actual na nangyari, dahil na duman nasunod so duck cover and hold. Paano ka paman nga maka-cover, makadak, maka-hold duman? Baral-bala na ito. Ibig sabihin nagparanik po. Pero maski sisay man ang taraman mo kayan, talagang mapanik ka, matatakot ka, maninervyos ka, and pag nagpanik ka tabi, mamlin, dyan sa barangay Bagatangki, maray ka rin dyan sa barangay Bagatangki, taday naman pigabot Kilinog. Iyo. Mamlin, pigabot pa man dyan sa barangay Bagatangki, Kilinog. Gari dahil man pigabot ka mo dyan, Kilinog, gari. Harayo na baga yan. Mala nga ni, ang agi kang pasiring dyan sa barangay Bagatangki kang Malinaw, dyan pa sa Pulanggi. O tadigi sa Malinaw, dahil ka man, saan ka man mabalda. O alangan man na lumayog ka. O ang hapot kung pigaabot pa man Kilinog ang barangay Bagatangki. Ay naman niya nakabot ang digi sa mo. Iyo. So kaipuhan tabi, lalong-lalo na sa tuyang nahirak ako duman sa mga teacher. Siyempre, may mga teacher kita, may mga may nervyos iyan. Iyo ang inot na nangingisay. So, teacher, yugo-yugon mo na, pira ang isasalbar mo mga aki. Halimbawa, sa sarong classroom, ang sarong classroom mo niyan, mga 50 tabian, mga estudyante ka yan. O paano mo sasamusamuhon yan? So, dapat talaga igwa kita kiaram. Iyo, pag-arog ka na igwa kikalamidad, lalo na paglinog, ang inot ang gigibuhon, dapat maisalbartan sa tuyang sadiri. And aram tatabi kung saing kita maduman. Baka tabi nakaluwas man tulos kita sa harong ta. Tapos so pig-ibakwaran ta, so dinumanan tan lugar, igwa palang kihalangkaw na building o kaya igwa kipustik ang kuryente. Duman kita nagtago-tago man sagin, tapos natumbahan kita. Yan tabi ang dapat aramon tadi. Nakalos man nga kuta kami sa building, kaya lang so nadumanan milugod, igwa palang kitower, igwa palang kipuste. O kung natumbahan ka, rimati ka manggiraray. Kaya dapat so safe na lugar ang satuyang dadalaganan. Pagtiripon-tipunan ta, kaya dapat ang satuyang pamilya aram iyan. Aram kung sain maluwas, kung sa pinto, sa bintana, o kung sain pa. Lumuwas po kita sa pinakaharaning agihan. Sudain na ki mga paliko-liko pa. So pinakaharaning dapat pwede tang ibakwaran, duman kita. So hilingan na po nindo. Nahiling tayo ito, di ba? May sarungan ni duman na footage, video footage na sugari may atop-atop duman. Indasan na kung igwa duman ki nadaganan ka ito, natanatumba man, nagaba man so gari baga kuro covered building man ito di. Bako man gari nga ni so solidong pakagibo ko di narumpag man. Yaon duman so ibang mga estudyante. Tayaon nga ni sa luwas pa dahil pamantabi nagralog sa classroom ta gari flag racing pa sana pasado alas 7 so nangyaring linog kan Lunes. So yan tabi mga tugang ang paghihilingon yan kan sa tuyang mga otoridad, kan sa tuyang mga local government units na dapat tabangan kan sa tuyang mga taga MDRR. Dapat sa mga taga di MDRR may aram.
baka so taga MDRR dahil man aram. Yan sa nangaya. Dapat sa mga taga MDRR, may aram tabi ka mo. O baka sa mga ibang taga MDRR dahil mag-aram. Ay salbatan ng pahit ini. So dapat igwa po kamo regular na pagtitraining na nagpikokonduktor nindo dyan sa Indon Area of Responsibility. O sa ngunyan pagkatapos kay itong linog, base duman kay Sir Jel Mulato, dakulan mga nagre-request sa inda na magkonduktor tabi ning mga earthquake drill. So importante yun yan. And saro nga ni sa pighiling ni Sir Jel Mulato ngunyan, ito bagang so ngunyan baga igwa na kitag eskwela, igpapaapod baga sa mga maguran dyan, nagkakaigwa ki elections of officer dyan sa PTA, homeroom PTA. Dahil tayo pagsabay duman so muse kang homeroom PTA. Tanay stress ito. Pero minsan na siya muse sa homeroom PTA. Di igwa yan ki homeroom PTA, maselect iyan ki mga officer. So magayon na proyekto na pwedeng i-project dyan sa mga eskwelahan, bako na nga mga samod, electric pan, kung ano-ano pa baga, tapos permi naman sa naya. Taon-taon kita ki project ki electric pan, dyan sa classroom na iyan, pag abot naman kag ireskwelahan, wara na so electric pan. Ay, na so electric pan. Nawara so electric pan. Ano na tayo? Taon-taon na sana perming electric pan ang satuyang project. Kada taon, wala ng electric pan ng classroom. Sabi ni Sir Jel, mas magayon isuggest na hard hat. Iyong iproyekto nindo so PTA. May magamit lamang sa sendong mga aki kung in kaso may kaigwaki mga arog ka na kalamidad. Hard hat. So tigsusulog bagayan kan mga nagtatrabaho sa konstruksyon. Nganing day matamaan ang sa imong payo. Halimbawa may mahulog na gapo, may mahulog na martilyo, o day lamang malatak sa payo mo. So may magagamit lamang sa satuyan mga aki kung in kaso magkaigwa ki arog kaya na kalamidad. Magayunon niyan ano? Kaysa yan na mga or electric pa na yan, kung ano-ano na sanan mga taon-taon na sa naki papa-project kan electric pan. Ano pan mga project kadalasan sa PTA? Sigid, samod, ano pa? Ano pang iba? Aircon naman daw ngaya. Magayon ano, na iyan ang po na nakiarog kaya. Kasi dakulaon na tabang iyan. O di pag may arogan, kuraan tulos sa mga estudyante, tigsararo silang may laganan man kaya. Igwa kisarong kuro cabinet na may laganan ki arogan o kada saro magkuatulos o di may pang-cover sa payo. Taday taptabi maraman kuno rin kita magkaigwa ki arog kaya. So kaipuhan dapat may aram ang lambang saro sa satuya. Takong warang aram, dyan nagkakaigwa ki pagpapanik. Kasi wara kang aram. Kung may aram ka, siyempre relax ka sana. Relax na relax. Sabi ba gaduman nga, kalma lang tayo, kalma pero nagpapanik. So dapat aram tabi kung sain talaga so evacuation area. So sain tabi ang area na pwedeng pagdurumanan kan mga estudyante, pagdurumanan kan sa indong pamilya, kung inkwaso igwaki mga arog kayo ng kalamidad. Sain kita magtitiripon-tipon. Tanganing ang pag-account sa indo, madali. Yan ang pinaka-purpose kaya. Pag-abot sa pag-rescue. Opera ka mo duman sa sarong classroom na ito. Ngaya 50 ngaya kami, plus si ma'am, 51. Present gabos kami, di daing problema. Pero kung pag-abot nindo duman sa evacuation center, sa evacuation area nindo, kulang. So estudyante nindo, problema yan. Sa inindo hanapon. Di ba? So yan ang pinaka-purpose kaya. Na dapat igwa ka mo, maski sarong nindo.
Oh, saan kita magtitripon-tipon ko yung kaso magkaigwaki arog kaya na kalamidad. Duman niya kita sa luwas kan tinampo. Oh, dapat yaong kita duman ka, boss. Ha? Tadyan databi nagkakaigwaki aksidente. Dahil pa nga susaro sa tuya. Di mabalik sa araw. Ha? Lalo na pag may sulo, baga. Pag may sulo, bako sa nalinog, ha? Pag may sulo, alat kaya tadai pa nga digdi si hulbutana. Mabalik sa harong, hanapon si hulbutana, una aksidente. Imbis na ligtas na, buminalik pa sa harong, tatighanap si hulbutana. Nawawara. Ito pala si hulbutana, dahil manduma. Nagpapasiram-sira. Yahoo! Di ba? O subako sa natabi linog. Ha? Pag may kasulo, ano ang dapat aramon ta? O yan, earthquake and fire drill. Sabay-sabay po yung bigigibo. Kasi pagkatapos kang paglinog, igwayang kikasulo. O permi yan magkasabay, fire and earthquake drill. So yan dapat ang mga gigiribuhon ngunyan. O kumusta tabi sa Saindon mga munisipyo? Ano tabi, regular ba lamang na bibisita ka mo kan mga taga MDRR? Naiaram ba sa mga taga MDRR nindo dyan? Baka iba man ang aram ka yan. Inay ko po. Oh, di ba? So yan tabi mga tugang. Kaya maging adal ini sa tuya di. Maging adal ini. Yun ay dito sa pig-apod na the big one duman sa Mindanao. Takadakol na mga building ang guminuruho. Talagang iyon ito sa pinakamukusog. Makamakan mo 7.8 magnitude. Tapos 11,000 ang aftershocks. Yung man mga aftershocks tabi, Ma'am Sel. Abot ki mga 6.4 magnitude pa. Makusugon pa ang 6.4. Kaya sa building, halimbawa ito minagirid siya na sa building, palo apon ki 6.4, ay talagang magagaba. Ha? Gari masa na pigpipinising. Tuminagilid siya ng yeso sa room building. Ay ngayon, okay man, tuminagilid siya na. Palo apon iyan kan mga aftershocks. Harimate. Naguho iyan. Ha? Primong Wilson, good morning tabi sa imo. So iyan tabi, mga tugang, ano? So dapat makakuha kita kiadal sa mga araw kayo ni. Kundi, kita baga, habang daibang kinangyayari sa tuya, dahil siya na kita. Baya, siya na nga. Saka na nga kita. Ha? Araw baga kita kaya. Ha? Time nga kinangyayari sa tuya. Arayon man nga sa tuya. Naparelax-relax kita. Pag abot ki panahon mga tugang, ang luwas sa tuya, nga. Serbisyo asin reparo. Sa umaga, boses na inabangan. Alas, sige tabi, alas 7:49 na. Mr. Hulbotana, Broad. An sa tuyang Philippine Standard Time, digdi man po ganari yan sa programa Serbisyo Sin Reparo nganyan pong Webes. Serbisyo Pitsa 11 kita sa aga tabi Independence Day. Komunidad. Ika 128 na Independence Day. Sa aga. Araw ng May Kasarinlan. Tama ba? Sakit sa Ano lamang, may mga aktibidades po ang mga LGUs kada munisipyo, kaya mga aktibidades, ano? Mr. Hulbotana. Di 9 minutos tabi bago alas 8, digdi kita supag-asa tabi mga tugang. Pigdeklara ng nagpuuna databi ining patapos na, ito pala mapuun pa sana. Mapuun pa sana palaan. Ini pong El Nino at kasalukuyan ng umiiral sa Tropical Pacific matapos na umabot sa relative ACE o related sea surface ang temperature anomaly sa positive 0.5 degrees Celsius. Yugo nindo yan. So posible databing tumagal hanggang unang buwan ng 2027. Ining pong pigapod na El Nino.
at higit 80% ang tsansa tabi na lalo pang lumakas o kaya 80% ang tsansa na pwede pang kumusog ining El Niñong ini. Yuguyugon mo yan tabi, Ma'am Joy. Tagtuyo, yugon mo yan bata, dahil nanganin tubig maalingahuton pa. Inay ko po. Sabi digdi mga tugang, ang El Niño databi, iyo po ang pagbaba ng dami ng pag-ulan sa maraming bahagi po ng bansa na maaring magdulot po ito ng dry spell o kaya tagtuyot. Pero sabi digdi, pwede man magkakaigwa pa man makakaranas pa man tabi kita ki mga madalas na o kaya mas malakas tabing pag-ulan digdi po sa may kanlurang bahagi ng Pilipinas, lalo na po digdi sa Satuya sa Bicol region. At panahon po kita ngunyanin habagat. Ayo, masurusurti kita. So yugyugon mo yan, maabot sundo pang primerong bulan kan 2027. So ibig sabihin tabi kay ni Ma'am Joy, sa Disyembre hindi malamig ang simoy ng hangin. Ma'am Joy, walang malamig ang Pasko natin ngayon. Hindi malamig ang Pasko natin ngayon. Katag-init El Niño. Sundo pa databi sa first week, primerong bulan kan 2027. Ibig sabihin sa Pasko, ang kanta kay ni, hindi malamig ang simoy ng hangin. Kamay kanta ba gaso? Malamig ang simoy ng hangin. Di ang kanta ko niyan, so, mainit ang simoy ng hangin. Sa Disyembre. Kaya, paano kayo ni? Puo na databi, kantag init, sabi kang Pag-asa. Makakaranas ng sobrang init. Ngunit nagsisimula pa lang po ang pero bako man natabi sufisyente ang mga pag-uuran. May tag-init kita pero may habagat, pero bako sufisyente inin mga pag-uuran. Dahil po digdi sa El Niño, day tabi ngaya kiuran. Igwa man girare ki mga pag-uran. Dahil ngaya pag sinabi tag El Niño, pag El Niño bagay nag-uran, di ba? Igwa man girare ki mga pag-uran pero bako sapat. Ayo, may mga pag-uran-uran. Lalo na digi sa may Kabikulan, may mga pag-uran-uran dahil nga niyan kang pudkeni bagat. Ayo, so may mga pag-uran-uran databi yan. So kaya mga tugang papayuhan kan sa tuyang mga eksperto ang publiko na maging handa sa potensyal na idudulot po kaning El Niño. So aron mga paghahanda, kay po handa tabi makapagpreparar kita. Lagi sa tagtuyot na ini, tanganing bata grabe nan sa tuyang pagtios. O paano kini sa mga parauma? Nari kini magtanong sa nakikamuti. Di ba ang kamuti maurag sa tag-init yan? Paano na so mga pananom na kay po ang tubig arog kang paroy, di ba? O paano kini sa mga parauma nyato, sa mga parauma nyato nin paroy o din tubig. Ayo. We prepare sa mataas na temperatura, we prepare for lessened rains, and we prepare for stronger typhoons if ever. Dagdag iyang kang pag-asa. Uyug-uyugon man. Posibleng makaranas kita ki mga makukusog na mga bagyo. Dahil po sa El Niño. So yan tabi mga tungan dapat mga pagharandaan ta. Kaya ang sa tuyang mga local government units dapat po igwa kita
taki mga paghanda kaya. Nalusuyan dyan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, sa mga CDRR ta, dapat may mga plano na po kamo kaya. Ha, napigigiribo. Tangani pong maantisiparan ta, mapaghandaan ta. Ha, bako na mahanda kita pag oras na. O yan ang pigapod kan, bara-bara na naman ang pahita. So paano? Kaipuhan maghanda, kaipuhan magpreparar, and may mga plano na tabi ka mo. Takunda ganun pa rin. Bara-bara system pa rin tayo. Serbisyo asin reparo. Hindi mo na naman yan ribok dyan. Alas 8 na. Sa umaga, boses na inabangan. Oy, 3 minutos tabi bago mag alas 8. Animoksea. So, digdita naman po na para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Webes. Na may prinsipyo. 11 na po kang Hunyo taon 2026. Serbisyong totoo. So, iba, dumana sa natabi at yan sa 10 to 11 sa programa Tang Sutama Sanayo sa 107.7 radyo natin Tabako. Samanta naman papadagos ang iba pa niya itong mga pag-urulayan. Ay pag-inindigan. Sa pangaran po ni maestro nila doon, ni SM Sir Tony. Tagapagtanggol. Sa pangaran man po yan ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. City Vice Mayor Atiglanda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kart Allen, si Cap Susan Nabor dyan sa istansya, Hinaing Board Member Attorney G.I.O. Bonggao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Salamat! masa, laging handang tumulong. Sa Indo po gabos, mga tugang, mga kabayan, mga paraantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang. Tingsa, Kan sa tuyang programa, ngani pong mahiling man kang iba. tsadya para sa Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. may paninindig. Sa aga naman, Sa akin, 7 to 8, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! paglingkod. Domo, arigato, iringat po kita, bye-bye! Mr. Hulbutana, Asin reparo. boses ng pag-asa. Tsadya para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa Asin reparo. tuwina. Mr. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad,
ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.